Huriya, Huriya. Ok, bozuɣu ka a zaŋ a bia maa n-tahira ka di pa ni maŋmaŋ kpɛma? To, man be shɛli polo maa di waɣimi, hali di yi pun bi waɣi gba, di bi tu ni o kɔri pam ni n-chɛ ka o maŋmaŋ kanna shikuru. Dama ti palli ŋɔ maa ŋun ʒiya ŋɔ maa, di palli maa, palli maa ŋun ʒiya maa di niŋ bini ŋɔ pam like di be zuɣu zuɣu pam bee di niŋ biizi pam ni a chɛ a bia ni o dee o dolli o konko. Dama loya asiba ŋɔ maa ŋun ʒiya ŋɔ maa di niŋ biizi pam ni bia ku bi ko tooi n kanna shikuru o konko. Dama ti nyɛ loya ni binyɛra so gama ni tooi niŋ. Di mi niŋ ka gamo maa niŋ di saha din tooi chɛ ka bia maa yi nyɛ sarati di saha nyini ma ŋɔ bee nyini dan ŋɔ n dee n chɛ ka sarati maa ti paai bia maa. So di tu ni bee bilan kam zaŋ o bia hali a yi malila chɛchɛ ka naba ka a chɛna nyin ku gbaami o n niŋ wula n zaŋ o hali ni shikuru maa ni din yɛn chɛ ka lala gamo maa di bi paai bia maa. Kuhiya ka paɣa. Dimsoro a yi yɛn kanna kpɛŋ ŋɔ wahala bo ka a nyari soli? Mostly like doo maa yi ti kani ti tooi nyari tom shɛli zaŋ kpa loori maa palli maa yaɣibu polo. Ni yaha like ka o ti lahi kani di yaɣibu niŋ tila tom. Sometimes o mi kani loori nim maa shɛba bi zaanda ka ti tooi garita ka di tooi niŋdi tom tiri. To din ka a mali ni a zaŋ ti ban tuuri loori nim ŋɔ gba ka di to na ni chɛ ka yi ti yaɣiri ka N zaŋdi puhiri suŋ tiri ba. Ka din ka a yɛn yɛli ba din yɛn chɛ ka bɛ zaana. N ni yɛn yɛli shɛli nyɛla bɛ pahimi suɣili ka tooi zooi ka bɛ zaŋdi ti yaɣiri palli maa. Idrisu Mohammed, a yi yi yiŋ ni a yaɣi palli maa wula ka a nyɛra? Doo maa ni ka ti tooi yaɣiri Yɛlim pam pam. Doo maa ni ka ti tooi yaɣiri palli maa. Ka di nyɛ bozuɣu ka yi kɔŋ ni yaɣi o? Loori nim maa ni kanna bɛ bi zaanda. Bɛ bi zaana ka di nyɛ tom zaŋ ti ya. To din ka a bɔri ni bɛ niŋ zaŋ ka di polo? Kuribɔm ni yɛn gari ka bɛ zaŋ ka ti yaɣiri. Oh, di paɣiya. Thank you. My name is Amos Song. I work at the Shepherd Mental Health Directorate, a district control officer. I saw you standing by the signal post. What's the problem? The issue is that every morning it is not easy for pedestrians to cross the road. You have to come here, wait for some time before you'll be able to run across the road to wherever you wanted to go. Anyway, it is this gentleman who is here helping us to cross the way before we can get to where we want to go. I can see children crossing, running here and there. What advice do you have for the parents? Actually, I think this man here has been doing a great work to the school children. If not because of him, it will actually be a serious problem for children who are attending this particular school. Cuba. Every morning they will be here for a long time before they go. So we are encouraging parents to do something maybe to help this man or to get a more innovative way so that it will be easy for students to cross every morning to school, and after they close, safe procedure to be followed so that the children can cross. Is it easy to cross as a mature person? It's not easy. Because as I'm standing here, even though because of this man, I can stand here for almost 15 minutes. And as now people are in the office waiting for me to come and supply them COVID-19 vaccine. It's not easy. As an adult, here it's not easy for you to cross, not to talk of children. It's not easy. So what we have for drivers and road users? Because mostly the children complain to me that when they come and stop, they will not stop. They keep on passing. Yeah, actually, here people they don't respect the zebra crossing. They will see you standing, struggling to cross at the point of the zebra crossing, but the drivers, they don't care. They'll be on their top speed. They will never reduce, and they will come. So drivers here, they don't respect zebra crossing. What zebra crossing is, they don't understand it. For that one, it is just here for a namesake, but people don't observe any road safety concern of zebra crossing. Okay. Yes. Thank you so much. Please, my name is Dolly Agbani Gabriel. I'm good at community health nursing training, Tamale. I saw you standing by a zebra crossing for a while. Yeah. What's the problem? And because the road here, the car passing here, they are not giving us chance to cross the road. So we have to stand there for like 3 or 4 minutes before crossing. That one too, it delays our movement. Does it affect you at all? Yeah, it affects maybe like we are going for lectures like 6 o'clock. You'll be standing here like 5 minutes or 10 minutes having crossed the road. So what do you have for drivers and other road users on the road so that they can comply? For the drivers, we are just pleading them that this is a zebra crossing here. They should know that this is a zebra crossing, and if a pedestrian is passing, they should allow us to pass. Sometimes you can pass and they want to knock you with the car. They don't want to stop. I am here to help the children in Tiyumba School. Help them to cross the road. This road is always busy to the extent that if I'm not there, the accident can easily cause. And most of the point, the people too, they don't understand, they don't know the meaning of the zebra crossing. When you stop, then it doesn't want to stop. So we have to help the drivers and the motor riders, some of them, both of them. We have to help educate them so they know the meaning and the use of the zebra crossing. Sometimes you stop them and they are still coming. Sometimes they even speak shit to you, insult you, all sorts of insults. Simply because they don't understand why the zebra crossing. Are you employed by Tiyumba? Yes, please. I'm employed by the school there. Yeah, to be controlling the... To be controlling the students to cross the road and the drivers. So what are some of the challenges that you face here? The challenges I face here is the people, they don't understand the zebra crossing. When I stop them, they should know that the people are supposed to cross. The red means to stop, the green means they should go. So when I raise the flag, they have to stop. These are the challenges I'm facing. And they help me to in the work too. Any support they can also help me to help me in my salary so that they can help me to work So on what do that. you have for the parents? Okay. The parents, I have the parents that they to help me. Well, I saw some bringing their children, others allow them, some design you. Yeah. To mani an yuli Alhaji Muhammad Tanko. Yes. N nyɛ ka a zaŋ bihi tahi na shikuru bo n-tahili ka a bi chɛ ka bɛ kana ka nyɛ maŋmaŋ zaŋ ba. Bihi maa ti dahin shɛli ariziki nim bala maa. Bihi maa mi ka ti mini ba hankaya nyɛ yim. Din pahiri nyɛla palli maa zuɣu maa shɛba mali bihi jilima shɛba kali. Bihi kanna palli maa zuɣu a yi chɛ ka bi konko chana bini tooi ti kana ti paai shɛba ni tu ni bi yaɣi ka loori so bi saɣi ni bi zani ka bi yaɣi. Ka a mi chɛ o zaŋ bahi lala o mi ti jɛ ka lihi ni kamani wai o gba yuura o yɛn yɛli ni o kuroosi. A yi chɛ ka o kuroosi o maŋ ka barina shɛli tum a yi diri ni a niŋ kpali yɛn niŋ binshɛɣu a bi yɛn diri di anfaani yaha. Maa pahi bihi maa yi chana a bi mi bini tooi chani pala maa zuɣu bi konko chani shikuru maa lala zuɣu ka bi tam so ku nyɛ o n niŋ o gadama shɛli ka di chɛ ka di biɛɣu la ni o yɛn chani shikuru o zɔrila so ni o doli soli maa chana. N mi ni lan zaŋ ba kanna maa a yi paana shikuru maa yɛltɔɣa shɛŋa din bɛ shikuru maa ni amaŋmaŋ yi bɛni a ni wum li nima a yi kpɛna a ni zaŋ ba paana maa gba hali ti chɛ nima yi nyɛra to bi suhu piɛlimi ni nyini domin di ŋmanila a zaɣa bɛ bi shikuru maa ni ka zaɣa bɛ bihi maa puuni so a yi ti kuli paana ka nyɛ ba hali a nyɛ fault shɛli a ni tooi kpɛ n ti yɛli ba o ni kana nyɛ ka bihi bɛ ŋɔ ka niŋ din ŋɔ ŋɔ wula ka bihi shɛba bɛ sambanni so bi gba yi gba sɔŋla ti chɛni maa di polo di zuɣu n chɛ ka n zaŋdi bihi maa kanna maa. Ka din ka a yɛn zaŋ ti a bidɔɣiri taba. Yes, wallahi di tuya ni sokam zaaha zaŋ o zaɣa n zaŋ niŋ lala bihi maa puuni. Nyɛma a yi bi zaŋ a bihi maa chani shikuru maa ni a bi mi ni bihi maa bi diri wahala soli ni a tola cheche bee a chɛmi ka o chani naba di ku tu ka maŋ biɛlo n ti paara a yi nyɛ pala maa zuɣu bi mini ti kana n ti kuli biri n ʒɛya n ka ŋun yɛn sɔŋ ba ka bi yaɣi bi mi yi kɔŋ yaɣabu maa barina shɛŋa ni ku yɛrila din ka ti zɔri maa di zuɣu ti ma nim maa n ti ba nima ti zaŋ ti zaɣa niŋ bihi maa puuni a mali cheche o a ka o o bia maa ni yɛn chaŋ a naba chaŋ to yin gba ku kuma a saha biɛla n gba chaŋ a naba chaŋ di mi nyɛla cheche zaŋ o baɣali zaŋ o chaŋ di mi nyɛ loori bi ŋɔ zaŋ pahi hali a nyɛ shɛba bihi ka bi bɛ nimaani ka a gba ni bɛn chaŋ tiŋa a ni tooi zaŋ ba pahi n zaŋ ba ti zaŋ sheegi sɔŋsim n nyɛ di zaa zaŋ ti zaaha dunia yaangi zuɣu di zuɣu Naawuni niŋ ti ka tari to Naawuni Jisona a yili ka ti yina maa Jisona a yili kula Ayana Junction maa ni man mi n yɛn zaŋ mi kana ŋɔ ka mi gba chaŋ tuma ni man bela UDS so ka n gba lan chaŋ n gba tuma shee inshallah. Ka bi yɛn mi ba je. Our website, a story written by Yakubu. Dagban Daaba Fund. Yɛlimaŋli ti soli ŋɔ maa agric soli maa din mali loori nima ni moto nima hali gba ti zɔri moto nim maa gari moto nim maa gari loori nima domin a mini kanna ti nyɛ loori hali nyini ti mini bɔri ŋmaligibu ka moto nim maa ban ni chɛni shɛm maa ka di nyɛ dabiɛm zaŋ ti ti ban bi mi moto bi mi loori ŋɔ yɛn ŋmaligimi maa to di nyɛ ti yɛltɔɣa timsili kuli palli maa zuɣu ka ti maliba kanna ŋɔ maa. Bi gba yiri kpaŋ bi maŋa ka bihi maa di kanna n di maliba hali o ni tooi zaŋba niŋ yɛlo yɛlo n kuli doliba na ti sheegi di naan viɛli pam. N sɔhili n yuli maa shikura n kamina ni n ti da books ti n tizɔbila. Ayi n sista mali ba kana. Bɛ bihi nyɛ ba palli maa mi ni niŋ bizi shɛm maa ka insecurities lan beni zaŋ chaŋ bihi zubu zubu yɛltɔɣa polo. Di zuɣu yi chɛ ka bɛ kɔŋko kanna yi dii ka suhudoo zaŋ chaŋ palli maa ni bihi zubu zubu polo maa. To bidɔɣiriba ban nyɛ bibihi maa bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ zaŋdi ba kanna amaa bikura maa ba ŋuna bɛ ku chaɣi bɛ zaɣa bɛ ni tooi kanna baa bɛ ku chaɣi bɛ zaɣa be bɛ chandi ni ni bɛ kundina ni so that ka bɛ avoid irin accident bee irin lala bihi barigibu maa. Mani n-nyɛ Tuyumba head, primary A head. N yuli n-nyɛ Idrisu Anatu. Madam Anatu, ti nya ka yi bo so zaŋ zali palli ŋɔ zuɣu ka o zaŋdi yi shikuru bihi n-yaɣiri palli maa, bɔ n-lee tahi li ka yi bo zaŋ zali? Yɛlimaŋli, bihi maa daa nyarila sarati, bia kanna ni bia kuna ka sarati maa ka di zooi pam ka shikuru maa mini PTA daa gbaai kaman bɛ bom so zali ka o tooi lihiri palli maa tiri bihi maa ka bɛ tooi nyari soli n-kurɔsiri n-kanna shikuru ka kuna. Dinzuɣu ka ti bo lala niri maa zali ka o lihiri palli maa tiri ti maa. Ka ninvuɣ shɛba ban duhiri loorinima ka doli pala ŋɔ maa ti pahi bidɔɣiriba ban zaŋdi bɛ bihi n-tahiri na, ka o nya ka shɛba zaŋ bɛ bihi kanna ka di nyɛla loori bee moto bee cheche ka shɛba mi kuli beni bɛ gba bihi chanila tiŋa. Din ka a yɛn zaŋ ti ban gba kuli zaŋ bɛ bihi bahi neebiɛɣu ka yɛl o ni o cham shikuru ka o yiɣisi daa bahi na. To yɛlimaŋli, lala palli maa di nyɛla highway. Ti di bɔri ni ti suhi loori shɛba ban doli lala palli maa di yi ti nyɛla shikuru dabisili time ka bɛ kanna bɛ ni tooi baligi bɛ buɣim biɛla ni yiɣisibu time. To ni lahi yɛn pahi shɛm bidɔɣiri shɛba ban zaŋdi bɛ bihi m-bi tahiri na maa ka chaɣi bihi maa kpɛri yɛlo yɛlo ka tooi chani tiŋ kanna maa di barinanima zooya pam. Di barina maa shɛŋa n-nyɛ dini? Di barinima maa shɛŋa nyɛla bihi maa di yi ka zaɣa zaŋ kpa palli maa polo bɛ zoola diɛma bɛ ni tooi kanna bɛ salo ka diri fiilanima ka bi mi tam shɛli loori ni kanna a ti yɛn nya bɛ guui kpe loorinima maa ni. So di barinanima zaɣ shɛŋa ni nyɛ din shɛŋa m-bala. N ni di lan yɛli ni kaman di tu ni diraivanima maa bɛ yi ti paarina ni bɛ baligim maa, di ŋmanila bɛ bɔrila yomyom ni bɛ paai bɛ ni chani shɛli maa. Bɛ yi ku kanna, bɛ ku chanila speed. A ni nya bia ka o kana ti zani kaman minti ayi bee minti ata, di ŋmanila o yuumi ka o guuri ni o kurɔsi ka loori na gari, a ti yɛn nya loori n-nyɛ o. So di barinima maa shɛli ni nyɛ shɛli m-bala. So yin zaŋ so zali maa, a mi o mali yɛli muɣisira palli maa zuɣu, o tooi tiriya complain shɛm? O yɛli muɣisira zooya pam. O na mi n-taɣi loorinima maa shɛŋa zali ni bɛ zani ka bihi maa kurɔsi, ka so yina ti yɛli ni o bi zo nimaani ni o nya o tapaɣa. Di daa ti niŋ ka so lab o tapaɣa gba, o ni taɣi o zali, ka o bɔri yomyom ka o taɣi o zali. Ka bɛ shɛba mi yɛli ni kaman o bi daŋdi ba taɣibu, o chɛri ba mi ka bɛ ti miritina ka o taɣi ba. Di saha bɛ gba breaks bi yihi ba ka di gba mali problem. So di mi o challenge ni nyɛ shɛli m-bala maa. Karinzɔŋ ŋɔ puuni yi bihi kalinli a kuli yɛn buɣisi ka di pala a yɛn n-tiriti mi namba maa exactly yi ni tooi paagi bihi kalinli ŋɔ. Zaŋ kpa ti primary school maa polo, yi bi yɛn zo ʒiri ka yɛn yɛli ti paagi. 1200. JSS maa gba ni paagi 600 amaa currently n ku tooi taai JSS maa kalinli nyɛ shɛli shɛba sabi yi. A nyɛla paɣa din ka a yɛn zaŋ ti bidɔɣiriba ban nyɛ paɣaba din yɛn chɛ ka bɛ gba tooi kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ bihi sa ti be kaman bɛ zaashe shɛli. Ni yɛn saɣisi m paɣa tab shɛli nyɛla kaman tini n-dɔɣi m-mi dɔɣim biɛrim ni nyɛ shɛm. Ti zaŋ ti yurilim niŋ bihi maa puuni ka tooi kpaŋ ti maŋa n-doli bihi maa m-paarina shikuru nti nyari binshɛŋa din niŋda. Di dii ʒini ka ya ni a tuma ni bee a daabiligu bi saɣi ni a zaŋ a bia tahi shikuru ka zaŋ ti o yɛloyɛlo bee ka yɛlo kpɛm yɛloyɛlo chaŋ bee bam cheche chaŋ. Di gba nyɛla barina zaŋ ti ti. To n saɣisigu ni nyɛ shɛm m-bala, ti paɣiba maa ti zo n-suɣiri o ka lihi bihi maa. Bɛ yɛliya ni a yi wumsi bia n-wumsi o gbaai, bɛ yɛn yɛlimi ni o ba bia maa mi yi saɣim ni o ma. Di zuɣu ti chaɣi bihi maa ti nya sɔhi shɛli bia nti lihi ti mini manima maa mini banima maa. To n ni yɛn saɣisi m-paai tab shɛm m-bala. Ti tooi kamina shikuru maa ni nti kaara ka kpaŋsi ba bihi maa shikuru maa polo ka bɛ gba ti be ka ti ni be shɛli ŋɔ ni za za shɛli ŋɔ especially paɣiba maa bipuɣinsi shɛba ban chani shikuru maa. Bɛ di zaŋ dabba yinsi kulibu n-doli ba. N yuli m-booni Sakibu Abubakar. Shikuru ŋɔ puuni mani n-nyɛ head teacher for block B. N nya ka yi bo so n-zaŋ zali palli ŋɔ zuɣu ka di nyɛla o zaŋla yi shikuru bihi n-yaɣiri palli bɔ n-lee chɛ? To, di ŋmanila ti nyɛla ninsabisi pam di zuɣu n-chɛ ka ti bo lala bini maa zaa m-paai bihi ku paai kaman bihi pia laasabu ban ni kana shikuru ŋɔ zaŋ kana ban na mi nyɛ saratinima soli maa zuɣu. Although n kanami ti paai lala security man maa ka o kuli tumdi lala tuma maa but m mi nyɛya kadama saratinima maa zuɣu n-chɛ ka lala niriba ŋɔ maa ti zaŋ o zali maa. Ka yi ni zaŋ o zali di taɣiya bee di chɛya? Taɣibu ŋuna ti nyɛ taɣibu pam amaa soli maa mi ni be shɛm maa di nyɛla so shɛli zuɣu sokam ni mi kadama di saratinima galisiya pam doo di bi tooi guri zaa ŋuna amaa di ŋmani di so ni din daa na be shɛm maa. Ka din ka a yɛn zaŋ ti ninvuɣ shɛba especially drivers ti pahi ban bari motonima ni ban doli palli maa din yɛn chɛ ka bɛ tooi zaŋdi kpee bihi maa nyabu. Ti di yuya ka ti di ŋme kɔŋ ti driver nima especially ban doli lala Boliga soli ŋɔ maa kadama bɛ niŋmi suɣilo especially bɛ yi ti kpɛri tiŋ puuni maa bɛ kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ bali bɛ buɣima maa din yɛn chɛ ka ti bi lahi nyari sarati shɛŋa din be biɛhigu maa ni maa. Ka bihi maa maŋmaŋ maŋa maa mi bi tooi tiriya complain shɛŋa zaŋ jɛndi di palli yaɣibu zuɣu. Yes, bihi maa ti ti complain sa. Saha shɛŋa beni pɔi ka lala niri ŋɔ maa pili palli maa zuɣu zanibu. Saha shɛŋa beni ka bihi maa kana ti zani hali n-ku bɔri folingi biɛla din yɛn chɛ ka bɛ cross kana shikuru ka di nyɛ ba tɔm. To amaa pumpɔŋɔ ni maa di so amaa di na kuli bi niŋ ti ni bɔri li shɛm ŋɔ na. Maybe yɛlimuɣisiri shɛli din lahi beni nyɛla ti ni zaŋ so zali ŋɔ maa di pala ninvuɣ so ŋun nyɛ training zaŋ kpa palli maa polo. O training maa dii bi yaɣi lala so saha shɛli kam di ŋmanila hali ŋun maŋmaŋ nyɛvili ŋmɛrila salim. Dinzuɣu hali kpamba yi di naan tooi lihi ka bɛ bi nya ninvuɣ so ŋun mali training zaŋ ti ti birigibu shee ŋɔ maa ka bɛ di control ya ba di ŋmanila di naan niŋ ti viɛnyɛliŋga pam. N-gari currently ti ni na zaŋ so zali ŋɔ ŋuna di kuli ŋmanila ti ni kuli vuugi o zali amaa o ka training shɛli zaŋ kpa di polo. Ka din ka a yɛn zaŋ ti karinzɔn shɛŋa din kpalim domi yi ni niŋ binshɛɣu ka karinzɔn ni zaasa niŋ din yɛn chɛ ka bɛ gba tooi tɔɣisiya ka di gu ka taɣi bɛ. To, ti kuli ni ti ba lahibali kadama ti ni niŋ shɛm ŋɔ maa di ŋmanila di na mali ti soochi biɛla. Dinzuɣu bɛ gba zaa yi di kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ di niŋ lala especially shikuru shɛŋa din mirimiri ti pala maa ka bɛ di zali niriba kamani ti gba ni zali shɛm ŋɔ maa din yɛn chɛ ka di tooi sɔŋdi bihi maa ka bɛ kurɔsiri kpɛrina shikuru maa. Di ŋmani di naan niŋ ti viɛnyɛliŋga pam bee di naan niŋ bɛ gba viɛnyɛliŋga pam kamani di ni niŋ ti shɛm ŋɔ maa. Dinzuɣu kɔŋ shɛli ti ni kuli yɛn ŋme nti shikuru shɛŋa bɛn kpalim maa kadama bɛ gba zaa taken li up ka nyɛ shɛba zali ka bɛ lihiri li sɔŋdi ba. Ti nya ka shɛba zaŋdi bɛ bihi tahiri na ka shɛba gba mi kuli chɛ ka bɛ bihi kanna la. Doo mi n-nya a nyari ka dabba zaŋdi bɛ bihi tahiri na shɛba mi gba kuli bola liɣiri gbuni ba ka bɛ chana. Dini ka a yɛn yɛli zaŋ kpa di zuɣu? Ti di naan yu pam especially di ni niŋ ka sokam mi ti palli ŋɔ maa ni be shɛli ŋɔ maa. Boliga soli ŋɔ maa m paai ŋun kam be yiŋ ŋɔ ka bi mi din chani shɛm m paai di ŋuna o bi niŋla zaa ka chɛ di mali yɛltɔɣa bihi bihi pam dinzuɣu ti ŋme kuŋ ti bihi banim ka dama bi kpaŋmi bi maŋa bi kpaŋmi bi maŋa aida ka di nyɛ ninvuɣu shɛba ban be bi hankali ni bela di ni tooi mali bihi maa kana bee bi maŋmaŋ yi di kuli nyɛ saha viɛnyɛliŋga di ti bihi maa mali ba kanna kaman pam ni pun niŋdi shɛm maa. Di ŋmanila di naan sɔŋsi pam amaa di ka suhudoo hali biɛla ka a ku ʒi n ka di bo laɣiri ti bia ni o zaŋ kana shikuru la amaa di ŋmanila di bi niŋ dinzuɣu sokam kpaŋ o maŋa. To barina maa nyɛla gba hali di niŋ ka sarati laa niŋ di niŋ ka sarati niŋ la di na yɛn niŋ shɛm hali ti bo bia ŋɔ niriba shee di nyɛla yɛltɔɣa a nyɛ dinzuɣu bia ni ku kpaŋ bi maŋa ka bi di mali bihi maa kanna di na mali ti sochɛ zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ maa ti shikuru ŋɔ maa hali ti ni be shɛli polo ŋɔ maa ti mini forest ŋɔ maa ni ku gba tab shɛm ŋɔ maa ti zaa mi ka ninvuɣ yoya be biɛhigu ni. So di yɛn chɛ bihi maa ka bɛ yɛn kanna ka chibiri forest maa ni n-kanna. Yɛltɔɣa shɛŋa n-tɔŋ amaa di niŋ ka bɛ mini bɛ ba n-kanna bɛ mini ŋun nyɛ zaɣ kurili n-kanna din tooi niŋ ka laa maa yɛn niŋ ka di tooi guli. Tɔ! M paɣa ni ku yɛn ŋme kuɣu maa shɛm nyɛla kamani ni pun yɛli ŋɔ maa, di mini ti niŋ kpaŋ timaŋ tooi nyɛ so zali ŋɔ maa zaa yoli, o pala ninvuɣ so bɛ ni tireeni. Dinzuɣu kpamba yi wumda ka ni tooi nya ninvuɣ shɛba bɛn tireeni viɛnyɛliŋga ka bɛ di nyɛ ninvuɣ so laa nira ŋun tireeni viɛnyɛla ka o di kana ti ʒe palli maa zuɣu n-di control traffic maa, di naan niŋ ti viɛnyɛliŋga pam. M paai ni ku bɔri ni ŋme ka shɛli. Zakariya din soro fɔŋdini ka yi yina ŋɔ Kurigu Aba Zakariya bo n-che ka a baɣili ba chani shikuru ka bi chaɣi bɛ maŋmaŋ chani? Piligu nyɛla a yi lihi ba pala maa zuɣu muɣisigu be di zuɣu pam. Muɣisigu maa piligu nyɛla a yi lihi looranima beni ka moto bariba beni. So ti ʒiya ŋɔ cheche bariba di yi bi lahi galisi a bahi so cheche bariba ni bi lahi galisi ŋɔ maa ku tooi a bee nya ka so chaŋ ti niŋ professional training o bee chaŋ ka bi ti train o zaŋ kpa din tu ni a doli pala maa zuɣu shɛm bee din tu ni a yi bari moto so shɛŋa din tu ni a dola a bahi so bihi maa mi zaŋ chaŋ shikuru ti maŋmaŋ maa di sɔŋdimi pam. Piligu yɛn chɛmi ka a dihi tabili ni bia ŋɔ o paai shikuru a bahi so ka lahi dihi tabili kamani di ni tu ni o kpɛ luɣu shɛli polo o kpɛya domi bia ni tooi paai shikuru ka bi kpɛ di ni tu ni o kpɛ luɣu shɛli polo ka lahi zaŋ o zuɣu n kpa luɣu shɛli polo dabam a bahi so n tiɛha piligu di ku taɣi ti mali bihi maa chɛna ni pala zuɣu maa safely so din yɛn chɛ ka a chana ka mali suhudoo kaman a bia ŋɔ paai shikuru ni alaafee. Biɛɣu kam ka a mali ba chana bee a malila dabisi shɛŋa? Biɛɣu kam ka man mali ba chana. Mani mali ba chana, mani mali ba kuli. Okay. Ka saɣisigu dini ka a yɛn zaŋ ti bidɔɣiriba ban chɛ bɛ bihi ka bɛ maŋmaŋ baari yaɣiri pala maa? Saɣisigu maa din kuli nyɛla di tu ni ti zaŋ ti zaɣa niŋ bihi maa puuni domin bihi maa nyɛla bin gula ti ti. So afa ni yɛli ti ni ti zaɣ yino kam nyɛla bin gula ti ti laamba. So bɛ ni ti bɔhi ti. Ti ni guli ti bingula maa shɛm Chiyaama dali. So di tuya ni bɛ ti yɛn bɔhi ka a mali a yɛn niŋ la, a ni yɛn tɔɣisi shɛm. Ti paɣiya ni a zaŋ ti.